Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos lo bay papia di cuanto fondo tin poni disponibel pa nos mundo di deporte aki na Aruba cu ainda, a pesar di tanto tempo, no ta ser usa optimalmente. Si mi nos bay atras un diesinco aña, diesinco aña patras, ainda no ta ser usa mes. Pero ora ki nan si aparentemente tin trabounan ku ta ser asina. Nos invitado pa awe ta señora Nicole Huberts di Comité Olímpico Arubano ku kende nos lo bay amplia profundamente riba e topic aki. Nos a un time out kortico asina ki nos bin bek nos ta kombersando ku Nicole. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señora Nicole Huberts di Comité Olímpico Arubano, nos representante máximo tambe den Comité Olímpico Internacional. Nicole, kiko tin disponibel awe of awor akinan pa mundo deportivo aki na Aruba a traves di COA? Bon, loke ami ta menciona ta loke cu tin den e mundo olimpico, no? Mi no ta papiando di loke tin na Loto pa deporte, etcetera, etcetera, un fondo apart cu ta bay via subsidiecommissie. Pa basta aña caba, Comite Olimpico Internacional tin un programa cu yama Olympic Solidarity. E ta de Solidaridad Olimpica, cu ta e programa di desaroyo cu IOC tin na disposicion di tur 205 Comite Olimpico rond mundo. E ta wordo gefit door di e Placa cu nan ta gana. placa cu nan ta gana cu derecho di television. Di Weganan Olimpico. Di Weganan Olimpico, di sponsors, tin un total di 11 sponsor, dus compania, 11 so nan ta nan ta mantene hopi chikito, paso e suma cu cada un di nan ta paga ta hopi hopi grandi y y nan kier mantene e un poco di exclusividad. Dus no ta zomaar bo ta bira sponsor Olimpico na nivel internacional. Loke ku ta resta despues ku nan a paga e federashon internashonal, despues ku nan a paga e siudat ku ta organisá, ku tambe tin su sponsornan por sierto, ta resta un sierto fondo. Anto e fondo ei yama Olympic Solidarity. Anto E ta kresiendo tur aña e fondo ei? E ta kada kuater aña. Kada kuater aña, si. Kontraktnan ta wòrdu firmá pa kuater aña. As a matter of fact, kontraktnan ta asina lukrativo ku awor aki nan nan a firma kontrakt te na aña 2020 te na aña 2032. Caba cu hasta e Weganan Olimpico no a wordo duna. Entonces bo tin un garantia di tanto placa. Exactamente. Awor, cada un di e comitenan olimpico tin acceso na e fondo ey. E, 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 e fondo grandi ey tin actualmente pa e ciclo aki, 2013, 2016, e tin un total di alrededor di 350 miyon dollar den dje. Pa tur comite olimpico. Pero naturalmente, pa mi clarifica, pues e no ta placa cu bo sa tur aña nan ta stort placa den e comite olimpico. No. Bo tin ku apliká p'e, bo tin ku entregá un plan stratégiko, bo bo mester den diálogo kontinuamente ku Olympic Solidarity i tin e e plan. E tin un meta. E tin un meta, si. E tin un meta, si, korekto. E tin un meta i nan ke kontrolá pasobra ta hopi plaka nan ke pa e wòrdu apliká bon. Awor e fondo ei, Solidarity, ta wòrdu repartí den kuater blòk. Bo tin un total di diesshete programa repartí den kuater blòk. Un blòk ta dirigí na atleta. Den un programa anterior nos a papia over di ocho bekanan ku nos tin, ta bin for di un di e programanan ku ta gefocus riba atleta. Un otro blok ta gefocus riba entrenadornan. Ku esei, por ehèmpel, Eppie Albertus, entrenador di futbòl di Aruba, ta na Hulanda awor kinan pa un programa di dies luna ku ta finansiá dor di un beka asina kinan huntu ku un aporte di KNVB tambe. Dus esei. Eppie ta bira e promé òf e úniko dirigente tékniko di Aruba di futbòl ku ta bai yega nivel uno. Sí, sí. P'esei nos a apoy'é tambe i nos tin awor kinan Marvick Bermudez ku ta bai hasi TC twee. Asina ei nos ta kere hopi den invertí den entrenadornan. Nos tin atraves di COA un programa grandi tambe ku nos lo papia un djiski riba dje por ta ku por kon nos ta invertiendo den nos entrenadornan. Televidente ta kla un time out kortiko esaki nos bek nos kombersando mas riba e topiko hopi interesante akinan pa nos mundo di deporte. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos ta bezig ta repasando fondonan disponibel pa deportenan olímpiko a traves di Komité Olímpiko Arubano. Nos a keda na blòk number dos. Nos bai blòk number tres. Blòk number tres ta gefocus riba e Komité Olímpiko. Por ehèmpel, dirigentenan deportivo. Awendia pa bo ta un dirigente deportivo Claret e no ta manera antes. Un manager. Bo mester ta un manager. E ta manera bo ta manehando un kompania. Bo sa mi ta haya hopi Bo ta kere, bo ta kere. remarkabel ku pa wak kon den federashonnan nan ta realisando kada biaha ku no ta zomaar bo ta bira dirigente. Bo tin ku studia, bo tin ku upgrade, bo tin ku bai dilanti i manehá un klup no ta meskos ku manehá un federashon. Ta un bon deportista no ke men ku bo ta un bon Bon dirigente. bon dirigente. Ok, esei ta e di tres blòk. Nos nos tin vários ehèmpel kon nos a hasi uso di dje. Di kuater blòk ta áreanan spesial i esei ta e balornan olímpiko. Por ehèmpel, muhé i deporte, medisina i deporte, medio ambiente i deporte, Kultura i deporte ta vários di e áreanan ku ta kai bou di e blòk ei ku tin sierto programanan ku dirigí pa esei. Pa pa IOC, pa Movimento Olímpiko esei ta importante. Ora ora ku tin un wega olímpiko, tin algu spesial pa e kuater Sí, blòkenan aki no. durante e weganan olímpiko? Adishonal na e diesshete programanan ei, pa weganan olímpiko tin ful un otro programa. IOC tin un programa ku ta dirigí riba partisipashon na weganan olímpiko. Un Komité Olímpiko no mester paga pa bai Weganan Olímpiko. E ta wòrdu pagá ful. P'esei tur Komité Olímpiko mester bai Weganan Olímpiko. Mester. Si bo no bai, bo ta wòrdu. Komité Olímpiko, nan e direktiva kompleto? No, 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 e atletanan. Ok, Nan ta paga ok. pa e atletanan, nan ta paga pa e Ok. entrenadornan, nan ta paga pa presidente i sekretario general. I nan ta duna bo un sierto suma di, si mi no ta erá, 10,000 dòler na logística. Bo tin ku por ta hiba bo bisikleta, hiba bo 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 kayak, botonan, whatever etcetera, bo mester hiba. whatever. Sí, sí. I ademas ora ku weganan kaba, pa kada atleta ku a partisipá bo ta haña un sierto suma di plaka pasobra bo a forma parti di un proyekto ku ta un éksito, ku a hasi plaka i bo ta parti plaka den, E bo fondo ta ta bin pa forma. Komité Olímpiko? Sí, e ta. Den e kaso ku Komité Olímpiko Arubano? Sí, Komité Olímpiko Arubano. Ok. Ok, esei ta Olympic Solidarity. Ademas di na esei bo sa mi a bai hopi liher riba dje pasobra nan ta diesshete programa. No, mi ta duna normalmente anochinan informativo over di e programanan ei ku ta henter un anochi, hopi detayá. Tur federashon ta haya informashon aki, dus no ta un kos ku ta koos so tine. No, nos kier pa tur federashon tinele i Mas hopi biaha transparente posibel. pa pa alkansá mas hopi hende posibel pa nan hasi uso di dje. Abo sa, Claret, pasobra nos a yega repasá e programanan. E kuadrenio anterior nos a hasi en total mas ku un mion florin uso di e programanan ei. Wow. I nos ainda nos tin espasio pa krese. Nos por aportá mas ainda na deporte, pero hopi bia e federashonnan tin ku hasi nan huiswerk. Nan tin ku entregá un plan stratégiko, nan tin ku entregá un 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 proyektdossier kaminda bo ta splika kiko ta mi situashon aktual, kiko mi ke bai logra, Di e forma aki mi ta bai logr'é i ora bo bin bèk bo tin ku entregá un relato tékniko, un relato finansiero, un relato atministrativo, osea Na no Komité Olímpiko na Komité Internashonal? Olímpiko Internashonal. Osea e Bon. ta e ta basta paperwork pero mi ta kere bo ta haya plaka, bo tin ku responsabilisá e plaka ei tambe. I koa tei pa yuda e federashonnan lokal yena e papelnan asina, yuda nan traha un proyekto shei. E ta bayendo bon pero mi ta kere nos por hasi un tiki Hopi mas mas. mihó. Ya, Sí, sí. sí. Odepa tambe nos tin entendí Sí. ta por tin fondo disponibel. Sí. El a crece. Odepa, sí. Odepa desde, Odepa ta nos asociacion continental, Organisacion Deportivo Panamericano. Panamericano, sí. Desde e weganan Panamericano, pues Odepa ta organisa weganan Panamericano. IOC ta haci weganan Olimpico. Mochila Mundial. Ok, desde aña 2007, ora cu ta tin e weganan Panamericano di Rio, Odepa tambe ta generando su propio entradanan y esey e ta hacié tambe mescos cu IOC a traves di derechonan di television y sponsornan pero mas tanto derecho di television. 2007 Rio, 2011 Guadalajara, 2015 Toronto ta weganan Panamericano cu ta asina fuerte den marketing cu nan ta genera entrada y esey ta haci cu Odepa a forma su propio fondo cu yama Solidaridad Olimpico Panamericano. Einan nos ta mandando tur Comité Olimpico. 41 Comité Olimpico cu tin den nos continente Panamericano tin e oportunidad pa manda entrenadornan na cursonan tecnico. Hopi di nos entrenadornan, pero ainda falta hopi mas pa bay, pasobra den hopi de, nos hay un lista, no, echt esey si ta hopi, un programa di di cursonan tecnico di alrededor di cuater, cinco miyon cu Odepa ta invertiendo den e parti ey. Entrenadornan ta crucial den desaroyo di deporte. Bo por tin un un atleta super talentoso, sin entrenador e no ta bay yega. Dus esey ta nifica nos 24 federacionnan, paso pa Odepa ta 28 deporte olimpico mas. Ocho deporte panamericano, manera por ehempel bowling, manera por ehempel karate, squash, racquetball. Camila, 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 Correcto. Tashaina pa haci uso di esey. Correcto. Dus nan tin e oportunidad, nan entrenadornan ta haci uso di dje, ta bay e cursonan ey, e ta un continuidad, no ta un cos awe mi ta manda tal hende, mañana mi ta manda, no, e ta e entrenador di seleccion tin cu bay tur e añanan aki, tur e cursonan cu Depa ta bay, y atletanan cu ta haya chance pa bay e centro di entrenamento continental. Tin algun pais cu a wordo selecta dor di ODEPA y esey ta wordo haci. Y tin algun programa extra. En total, mi ta den comite ehecutivo di ODEPA, Claret, na aña 98 m'a drenta den, djes 19 98 tabata tin, mi ta calcula un ocho miyon den fondo, awor kinan ODEPA tin shen 17. Dus el a crece hopi y esey ta nifica mas oportunidad pa nos deportistanan, mas oportunidad pa nos entrenadornan, Mas oportunidad pa deporte di Aruba crece. Televidente nos sa cu fondo, semper fondo den mundo deportivo ta haci hopi falta. Pero awor akinan, un dies aña pasa, diesinco aña pasa, nos no ta haci uso di niun di locual Nicole a splica awe. Niun di nan. Awor akinan nan tey. Dis nos mester haci nos huiswerk. Pa bo yega einan bo tin cu haci A cu B. Wel, e A cu B, Comité Olimpico Arubano ta asisti bo den dje pa bo haci el manera debe ser. Dus pa bo no bai riba bo mes, anto ta nan ta manda bo bai, ay, bo ta insuficiente. No, Comité Olimpico ta guia bo, mustra bo exactamente kico bo tin cu haci. Pero e ta mará na resultado cu a e federacionnan mester logra si dado momento nan hing'e den nan den nan programa di desaroyo. Dus. Palabra ta na mundo di deporte. Nos mester cuminsa sondia, cuminsa bira mas inventivo, caminda nos por usa mas tanto fondo cu ta posibel, mirando e hecho cu nos a baha un tiki di subsidio comerci, pero akinan ta un porta hopi mas grandi cu subsidio comerci ta habri, con tal nos haci nos huiswerk. Nicole, pabien. Danki. Tremendo. Mi ta kere den den Solidaridad Olimpico cu esaki. Tin un par di shen miyon hinca den. Sí. Sigur, sigur. Thank you.